aina hana feel tawdragadi ima iben gi awana se aina hana feel tawdragadi ai karam haina mohi gi damakta thabak tawgani adugi khanba kanda aina kari tawba yai haiba kanda society gi damakta afaba kenoma tawge haira kanda akhoi political support su darkar oi aduga political support se darkar oi ba kanda aina sum yengselakpa kanda RPI si yam phajana thabak tawi akhoi gi ipanupa ko akhoi oja maheshwar nangasi Delhi si da phamaga aina wari watai sanai sumna gi lakhi banate wari watai sanaraga akhoi gi state ki damakta kari tawba yai haina khanba kanda yam phajana explain tawba kanda aihak yam nungai ki aihak pusu aigi ideology da mahaka share tawba kanda party gi ideology mahaki ideology mahakna khaliba aina khaliba se yamna chap chana ba ma oibagi damakta su ai yam nungai jabagi damakta si party se join tawbani aihak se Delhi gi office si da ngasi General Secretary, State ki General Secretary oina appoint to bibani platform ama pibi platform sida aina angamba aina ngamjaba aigi ima event gi damakta aigi lam gi damakta ngamjaba se RPI gi help na oja meheshwar gi help na pangthok bangam gani haina thajaba ama leibagi damakta ayhak na si party se join tawjabani